Je veux qu'elle joue, ma Lisette. Je veux qu'elle rie, ma Lisette. Je veux qu'elle rêve, ma Lisette. Quand j'arrache les mauvaises herbes pour que la grave soit bien propre et éviter la morue rouge, il y a souvent des voisines qui me mettent en garde. « Elle t'aide pas, la petite? Fais attention, elle va finir bien feignante. » Et alors que je leur réponds, « Elle peut bien faire la nonchalante, c'est pas avec moi qu'elle attrapera une douille. » Si on m'avait dit, il y a de ça 5 ans, que j'aurais hâte d'aller courir après la morue, je l'aurais pas cru. Je repense à toutes ces beautés qu'on sifflait au beau jour. La morue vaut mieux l'avoir dans son assiette que dans son lit. Faut que tu saches, mon petit gars, que les 5 jours de voyage qui t'attendent vont te paraître 5 mois. Tu seras dans les cales, ça pue l'humidité et la bête. Alors n'oublie pas de négocier ta place. Proche du blot, au moins, tu pourras allonger tes jambes. Frotter, peindre, rafistoler, calfater, gratter, peinturlurer, étouper, changer, cordage et poulie, faire attention au matériel, accastillage, filin, grappin, gréement, bouée, turlute, beaucoup. Filet, on en a du matériel. Je l'aime trop pour pas comprendre ce qu'elle endure de mes absences. Et puis, faut se représenter sa vie. Attendre un mari de mars à octobre qui revient toujours un peu plus abîmé. Attendre un enfant depuis 10 ans qui arrive toujours pas. Non, moi je la blâme pas, la Marie-Jeanne. Mais j'aurais mieux aimé rien savoir. T'aurais pas pu fermer ton clapet. Maintenant que je sais tout, je pourrai plus jamais la regarder tellement que je lui en voudrais à ma Marie-Jeanne adorée. Et je crois bien que j'ai plus le cœur d'y revenir. Ici, malgré qu'on soit bientôt en mai, il neige encore bien fort. Faut bien faire attention quand on met les pieds dehors. La neige toute fraîche cache des plaques de glace et on a vite fait de se ficher en l'air si on ne prend pas garde. Pour l'instant, moi je suis novice. Raison que j'ai jamais navigué. Mais tu verras, je deviendrai notable. Peut-être même un armateur. T'es prévenu, mon petit gars. Si t'es pas dans le rang, la punition sera terrible. On te met sur la proue du bateau et les vagues te briseront les côtes. Mais si tu pêches bien, on te donnera un prix. Allez, c'est parti. Allez, on y va. Bye. 7 années de campagne. 7 années à m'arracher le cœur loin de chez nous. 7 années de 7 mois à tanguer sur l'eau plutôt qu'à marcher sur la terre. 7 années à voir les copains clamser. 7 années à me demander si je serai le prochain. Il y en a assez d'être toujours bien digne. Chemisier blanc, jupon noir, tablier noir, même pour les travaux quotidiens. Ma vie, elle, est passée. C'est trop tard. Je ne peux plus faire marche arrière. Mais elle, ma Lisette, elle peut tout changer. Il y a tout à inventer. Si je fais pas partie des noyés, c'est grâce à mon mètre 60. Les grands qui sont partis avec moi, il y en a plus d'un qui sont restés à l'eau du haut de leur mètre 80. Dans un Doris, on est déjà bien alourdi par le lainage, le ciré, les bottes. Il n'y a que par l'agilité que tu peux sauver ta peau. Salut Germain, c'est le cœur plein de découragement et de rancœur que je t'écris. J'ai été bien stupide de penser que Dieu bénirait ma 7e campagne de pêche, comme il a béni le 7e jour. J'aurais dû m'arrêter à 6. C'était déjà bien respectable. Et faire comme l'Éternel, me reposer. Je suis dans un tout petit archipel, sur une de ces toutes petites îles, dans la petite et unique classe de cette petite école. C'est simple, depuis la fenêtre de mon bureau, je peux voir les limites et les contours de cette île prénommée l'île aux chiens. Et malgré la petitesse de ce confetti perdu en plein océan, j'ai un sentiment paradoxal d'immensité. Et là, j'ai cru apercevoir la Jeannette, fine comme un feu follet. Je l'ai scrutée de loin. Elle avait bien changé. Je me suis approchée d'elle. J'ai eu bien peur. Elle était si pâle. Tu me croiras jamais. Je suis à Saint-Malo, je vois la mer, t'imagines ? Faut que tu viennes voir ça un jour. C'est immense, c'est bleu, ça bouge. Je pars pour le banc. Je me suis fait engager, ça a bien soulagé maman. Tu parles, une bouche en moi à nourrir. Puis je lui ai donné une partie de mon avance. T'inquiète pas pour moi, je suis bien content. Je m'en vais à Terre-Neuve, je reviendrai l'automne prochain, les poches pleines d'argent. Tu verras, fini la misère. Quand on vient chez moi, je propose toujours un café. Je passe pour l'original car ici, tout le monde boit cette insipide pissée de baudet, du thé qu'ils appellent. Moi, je reste fidèle à notre café préparé tous les matins. Tu te rends compte qu'ici, ils ont coutume de faire le café qu'une fois par semaine et de le garder dans un grand broc pour le réchauffer si besoin. Oh, poids, poids et repoids. Maintenant que je suis à Saint-Pierre, j'y reste. Faut être décidé pour venir jusque-là. Sur le bateau de traversée, il n'y a pas de place pour les hommes. Les commères avaient raison. L'armateur, il n'y a Dieu que pour le sel et la morue. C'est ça qu'a du prix.
Nous, on voit rien. Attends mon retour avant de te décider à suivre ma trace. Tout n'a pas l'air aussi rose que ce que la mère a pu te laisser entendre. Ce qui est sûr, c'est que ça peut pas être pire que le cul des vaches. Mais t'emballe pas trop vite, mon frérot. Je t'écrirai dès que je le pourrai, pour sûr. C'était beau, cette foire aux marins. Des hommes, des femmes, des enfants, une vraie marée humaine. Dans chaque troquet, il y avait des dizaines de Terre-Neuva qui cherchaient leur équipage. Aujourd'hui, tu peux te le dire, t'as des frères qui sont des hommes d'affaires. L'archipel, c'est chez moi maintenant. Je vais rester sur le caillou de France en Amérique. Je vais noyer mon cœur dans le brouillard de Saint-Pierre. Je pense bien que je vais disparaître dans la brume pissouse.